Ogie mwẹ, wa tọ kpẹre. Iyase. Wa tọ kpẹre. Iyase. Ọ wu nẹ vbe ẹguae. Igie na tie ruẹ. Uwẹ sẹ. Ọ wẹ ẹyẹn mwẹ te gha rre ukpo, ne ọdafẹn ne ọ yan owa ya rrie ovbe vbiẹ. A wa gua. A miẹn ovbe. Ẹ, a gua, ẹ rrie. Iyase. Wa tọ kpẹre ogie mwa. I khian rinmwian. Wẹ vbene ima ta ẹghẹ, wẹ I gha mu ọghọ mwẹ sẹ, wẹ vbe mu ọghọ sẹ. Kakabọ. Wẹ kẹghẹ a dee, I ma he fi ọmwa obọ. I wa mu ọghọ mwẹ sẹ. Iyase. Wa tọ kpẹre. Te u khian wo obọ vbe asa, ne amẹ ne ọ bi na, ne ẹghẹ rrọọ ya sẹ. Akua, ọ gha rrọọ, ẹvbo na gha le yi. Ọ gha le yi ya sẹ. Ọ gha le yi, ọ gha lọghọ ẹbete, ọ gha lọghọ ikhuokhuo, ya sẹ egbe uyẹn vbe ẹghẹ ne ovbi iye. Ne ọ wu ma vẹ mẹ, ẹ i khian gha nọ, ọ ya ghẹ yi ne ovbi iye, ne ọ gha si yọ ye nẹ. Ya sẹ. Ọ kẹ yu ẹgbe o. Ọ kẹ yu obọ ya sẹ. Evba gha ghi ru, ne a na miẹn wẹ ne amẹ na ghẹ rrọọ. I bẹghe nẹ. Iyase, u gha rrie ọghe ya nọ hẹn, evba rhie mwẹ obọ ru, ne a na miẹn wẹ emwi ya fẹ, ọ de rẹn nẹ dẹn. Wa tọ kpẹre ogie mwa. I gha ru ne u khare. I gha ru ne uwa kha. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Iyase. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Iyase. Wa tọ kpẹre. Ẹ, u gha ru vbene I khare. Ẹzẹgiẹ a rhie evbare ne ọ tọn mwa vbe unu. Ẹmwata nọ. Ẹzẹgiẹ a rhie evbare ne ọ tọn mwa vbe unu. Obọ gha ghi kpẹgbe vbe ẹkpo, uhunmwu ni bu ẹre yo. Uhunmwu ni gie ruẹ na, ẹ gie obọ kpẹgbe vbe ẹkpo. Awa, evba mẹ wa rhie na, mẹ ye rẹ rrie owa ye. Ẹzẹgiẹ, lahọ wo wo Iyase. Iyase lahọ. Agbọn. Uyinmwẹ vbe mwẹ. Iye. Agbọn na wu egbegbe. Agbọn. Ovbi mwẹ, I ra bu ọde zẹ vbe iyọmọ. Ude ne I ra bu ẹre na vbe mwẹ, ẹ khian mwẹ mwẹ re, gie gha ru orhiọn. Gha ru ẹse ne okpia, gha ru ẹse ne okhuo, u gha miẹn ọmwa ne ọ gualọ iyobọ, iyobọ ne u rhie ẹre nẹ. Iye, de ne ọ sẹ ọna i te ọta nana? Ọgbọn ima gia wa vbe mwẹ. Ọ gha miẹn owẹ ghe ozubu, sokpan ọkpa nọ mwẹ, ẹghẹ gha sẹ, a ye gha ye ima rre. Ọ ma, ọ ma vberriọ, la ọgha ne u ya gualọ evba gha ota na. Ọ ma ye. Iyase, wa ghi khian ẹre na, wa khian ẹre, wa ghi wẹ na rhie mwẹ obọ wu na. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Iseke ne ọ hẹn yi. Ọ mu ẹn gbe otọ, ọ mu ẹn gbe otọ, ọ mu ẹn gbe otọ. Sokpan, ọ tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, I ma miẹn rhọkpa vbe ọ ye yi. Ẹre ẹmwẹ ne ọ rre egbe ghẹ ẹre. Ọ ghẹ ẹre, ọ ghẹ ẹre dian. Ọ wẹ ne rhọkpa ẹrọ. Ọ wẹ ne I tama ogie mwa wẹẹ, vbene I ta na, erriọ wa ye. Wẹ ya kpa. Wẹ emwi rhọkpa ẹrọ. Ọnii ne ọ rhie ma wẹ ne orhiọn mwẹ sẹ otọ. Erriọ khare. Wẹ emwi rhọkpa sunu. Emwi rhọkpa sunu, emwi rhọkpa ẹrọ ye. Ọ ma. Enikaro ne ọ gia ye vbe. Isẹ. Enikaro, wa ghẹ mwẹ yọ na. Awa. Unu wa gie, ẹ i ye. Ẹmwata ni. Ọ ma, Iyase, wẹ sẹ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Wẹ sẹ, Iyase. Ya sẹ odogbe. Ọ ma. Ye vbe sẹ guẹ o. Afianma ẹrọ. Ẹwẹn wẹn o. Iyase a dee, Iyase a dee, Iyase a dee. Egbe wa gu mwẹ. Ẹ mọ kpa rẹ, chief nọ mwẹ gua. Iyase a dee, Iyase a dee. De ima na ghi rre, wọ khan sunu. Ugie ọhun, I gha lẹ, lẹ rre odẹ. I tama ẹghẹ nẹ wẹ, emwi ne a khian ru na, ẹwaẹn ọ khian ya ruẹ. Oghe, u ma họn. Okay, vbe ọ ghi kan mẹ vbe uwẹ nian, ne a na miẹn wẹ mẹ ọ ghi a ghi kpe, mẹ ne I ya sẹ ruẹ a? Mẹ ọ ruẹ a? Ohẹn wẹ rhọkpa rrọọ, irẹn ọghe rọ khian khian ẹre. Rhunmwuda wẹ, dan dọghẹ, ọre ọ khian lovbiẹ hẹ. vbene ukpọghẹ, vbene ọ ya wa ukpọghẹ. Dan do ọ khian lovbiẹ ye ukpọghẹ, vbene ọ ya wa ẹre. Ya sẹ, ya sẹ, ya sẹ. Egbe i rrọọ mwẹ. Yin mwẹ, yin mwẹ. Iye. Erriọ agbọn ye. Emwi eso, emwi eso ne ọ sunu vbe ẹghẹ ne ọ gberra, ẹdẹ ne I gha ru ẹre, ibiẹmwẹ hia i su ebiebi ua. Oh, iye, mẹ ma understand uwẹ. Imẹ. Eh? Avbe emwi ne uwẹ wa talọ na, mẹ ma rẹn ke uwẹ i rrie na, mẹ ma understand. Wẹ te rẹn emwi. U sẹtin rẹn rhunmwuda wẹẹ, ọmọ na mu wowo ma rẹn vbene odẹ rre. De evba sẹ evba, ọvbokhan kherhe okhian. Ẹmwẹ ne I tama wẹ na, I sirra ru imẹ ne I yu ẹ na. A na gha dọmwa ẹse. Iye, de ọmwa nọ ni khin? Vbọ ya sunu ẹn? Imẹ, ẹmwẹ na ni khama wẹ na, I ghi re ban. I ma i kue kha ghi a biẹ uwẹ ne ovbi mwẹ. I ma i biẹ ẹghẹ ni vbe mwẹ. De ne ọ sẹ na i tama mwẹ na ma? Ọ ma vbe mwẹ, ẹghẹ gha sẹ, u gha rẹn vbe iyuẹ ya kha. Wẹ, ọ wu tọn na sa khọkhọ abo, ena rẹn ọ ghi gu ẹtuẹ. Ogie mwa gie na, ọ na khama wẹ ne u sẹ guẹ. Emwi ne ọ sunu na ma ghi vẹ mẹ. I na wẹ deghẹ ọmwa ni gie ọhunmwu sẹ ọgua ruẹ, deghẹ ọ khian ẹmwẹ ẹre vbe ovbi odẹ, I ma rẹn. Ẹ na wẹ unu ne ọ rhie ekhue, ekhue na sa. I na wẹ ne u lahọ, ne u sẹ guẹ, ne u do khama mwẹ emwi ne ọ sunu na rhunmwuda emwi ne ọ khian sunu na ne ẹ do sunu. Amẹ ne ọ bi na, ọ keghi bi gbe, ọ wegbe. Ẹ ọ zẹ ne I na gie wẹ na khama wẹ ne u sẹ guẹ, ne I mieke na rẹn vbene emwi ya ye unu vbe ọhẹn. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ẹguẹ tuọ. Ẹmwata nọ wẹ, uhunmwu ne u gie, ọ sa ko ni ye. Sokpan, vbe I vbe do ghẹ ghe vbe a rrie uta, odunmwẹ ma vẹ mẹ. Rhunmwuda wẹ, ọ wẹ mẹ tie ẹkakọ sẹ obọ mu erhan. Ọ tie ẹkakọ erhan ẹre mẹ yeye, ikuvbogie iyeke ẹre mẹ mudia tọ gie emwa. Eni iye mwẹ na khare wẹ, ọ ye mwẹ wẹ ẹ i ghẹ mwẹ, ẹ i emwi ne ọ khian vbe otọ na na suẹn. Ọ zẹ ne odunmwẹ ma na vẹ mẹ. Ọ ye mwẹ wẹ nẹdẹdẹ vbe ẹghẹ erha mwẹ, ọ ke rre otọ dee, sokpan ọ ma he wa biẹ aba biẹ oko sẹ vbenian. Sokpan ọkpa nọ gie emwa, I gha na ye vbe rhie ovbi ẹghẹ kherhe mẹ, ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe, ne I la asọn ghẹ ẹre, egbe ọre a gha miẹn otọ ẹre ogie emwa, wa tọ kpẹre. Ọ ma, vbene u tae na nian, I gha kue yọ. Sokpan ghẹ gie kpẹgbe. Ọ ghi asọn la ghẹ o, avan ghi la ghẹ o, owiẹ ọ ghi la ghẹ o, kako kako ne u la ghẹ. Sokpan na miẹn ohiẹn nẹdẹ, rhunmwuda I ma ho ne amẹ ne ọ bi na, I ma ho ne ọ rrọọ. Ne u la wowo hẹ. Amẹ na miẹn obọ ya rrọọ. Ọ ma. Sako ni dia. Wẹ sẹ. Dọmọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ohẹ atọ kpẹre. Wẹ sẹ. Iyase, a te ne te gbe Iyase. I te na vbe gbe ọvbehe. Na ye na ya sẹ. Na ye na ya sẹ, odegbe ni ma ke nẹ. Uwu rẹ viọ da ghi nọ. Ọ ma, deghẹ erriọ nọ, deghẹ erriọ, ọ wẹ na rhie ovbi ẹghẹ kherhe nẹ. A i rhie ovbi ẹghẹ kherhe nẹ. Abọ, a rhie nẹ. Uyinmwẹ, uyinmwẹ, uyinmwẹ ọmwa. Iye. Emwi mwẹ. Kọye. Kọye. Wa i wo wa lulu ẹ. Ẹ, ya te kọkẹrẹ ne mẹ na. Zẹgiẹ zabọ. Ije. Okhuo ọkpa gualọ wẹ rre evba. Sokpan Ọ gualọ mwẹ? I na wẹ, u rre owa, u ọmọ ẹki ne u die. Ọ sẹ ya tie mwẹ ni. Ẹhẹn, ọ wẹ owẹ ne okpia, wẹ iran rherhe rre. Wẹ, ọ wẹ ẹmwẹ ne okpia, wẹ iran rherhe rre. Ẹ, je. Ẹmwẹ tota ma mwẹ na, ọ wẹ ẹmwẹ ne okpia, wẹ iran rherhe rre. Iye, ẹmwẹ tota gele na, ẹmwẹ ne okpia rherhe rre. Osanobua wẹ sẹ o, enikaro, wa wẹ sẹ o, ẹmwẹ ne okpia rherhe rre. Iye, ẹmwẹ ne okpia rherhe rre. Iye, ide, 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 ide. Je. Ẹmwẹ ne okpia rherhe rre. Ovbi ne okpia, ọ rherhe rre. Iye ma khama wẹ ọtẹn ne okpia ne ọ diọn. Ije. Ije. Mẹmẹ ọtẹn ne okpia ne ọ diọn. Ọtẹn ne okpia ne ọ diọn. Ne imẹ vbe mwẹ. Ẹmwata gele nọ. Ọtẹn ne okpia. Ije. Ne ọ wa mu ẹlẹ nọ, ma vbe tama mwẹ. Ha? Imẹ, imẹ, lahọ wẹ. I te kha wẹẹ, ẹghẹ gha sẹ, ọ gha ghi sẹ ẹghẹ, I gha tie wẹ khama wẹ. Sokpan ọkpa nọ, ẹ i vbene I rẹn ye ọ i do de yi. Vbene a na miẹn na wẹẹ, ọtẹn ne iran rhie egbe ladian. Ẹgun mwẹ ghi mu lẹ nọ nọ. Ọtẹn ne okpia. Sokpan ọkpa nọ, ẹ, amwẹ ne ọ diọn mẹ. Ẹ i re ọkpa vbe biẹ uwa eva, erha ughughan ẹ i uwa khin. Mẹ ne I ye uwẹ na, ẹ i ọ yan egbe biẹ uwa eva. Iye. Emwi mwẹ. Ọtẹn mwẹ ẹ i ye mwẹ. Ewa ne ọ yọ, ẹmwẹ ne ọ diọn. Wẹ okpogieva vbe mwẹ. Ọtuẹn ne ọ diọn. Ọ ma jẹ. Uwẹ sẹ vbe mwẹ. Ya rre vbe emwi na na miẹn eke na rre. Uwẹ sẹ. Iyase. Wa tọkpọ gbe. Vbene iran ghi vbe ye ẹre na. Ogiọmwa, egbe wẹ mẹ. Rhunmwuda wẹẹ, ohẹn ne uwẹ gi mẹ gu, I ye vbe gu egbe sẹ evba, ya nọ rẹn wẹẹ, de ọ ye miẹn kha mwẹ ọnrẹn nẹ a? Ọ wẹ ne ọ ru gbain, vbene ọ ye, erriọ ọ ye ye. Isra mwẹ, ọre ya mu egbe otọ, oghe. Sokpan, ọ te a rrọọ vbe ekhọe, ne iran ke tama ọnrẹn wẹẹ, Ogie mwa tọ kpẹre, wẹ ne ima suẹn wẹ sikẹ ọdaro, ne I ya gualọ ọmwa agbọn ne irẹn ta. Dao! Ẹgbẹe họn. Ọ ma khẹke ne uwẹ ka do khama imẹ nẹ, ne u ya gualọ ọvbehe gha rrie, ne u ya gualọ otọ ẹvbo sunu. I ru ọghomwẹ nẹ. Vbene imẹ tota na na, vbene I rre ẹguae na na, enọ khẹke ne imẹ gha rọnmwẹ unu wẹ, ọre nọ wẹ, I ghi jọ ọghe ohẹn, ọ ma ye miẹn mwẹ tama mwẹ, I na ghi gha rrie ọvbehe, ọ khẹke ne I gha họn. Yẹ! Wa tọkpọ ogie mwa, I ya ru unu khare. Sokpan, ọ ma rẹn mwẹ na wẹ, ne I gie ka họn nẹ. I ma ghi ho ne I ghi họn, emwi I ghi ho ne I họn vbe unu wẹ ma gberra, ghi vbene okhian rẹn, ghi vbene okhian yi ẹre, ọ ghi kẹ yi. Kẹmwikẹmwi gha rrọọ, u gha ghi ru ẹnẹ, u ke do khama mwẹ. Wa tọkpọ ogie mwa, I ya ru unu khare. Erriọ gualọ yi o. Uwẹ sẹ ogie mwa. Erriọ nọ yi o. Uwẹ sẹ. Ne u ya ta na, ẹko wa kakabọ fun. Ẹgie kpẹgbe o. Tọkpọ, akpo de wa vbe hin na, wa tọkpọ ogie mwa. I gha dọlọ rre wẹ sẹkpẹ. Ọ ma. I do guọ. Ọ ma. Wa tọkpọ ogie mwa. Ọ ma. Isodọ wo hẹn odọ. Ọni ma miẹn rhọkpa. Ne I vbe ke dee na nian, ọ wẹ ma miẹn rhọkpa. Ha? Egbe wa wẹ mẹ. Ẹki ma miẹn rhọkpa, ma miẹn rhọkpa na, mẹ i sẹtin ne ọ gie egbe ọkhọ mwẹ. I ra sẹ, I ra sẹ. Mẹ ghi tama ẹn na wẹ, ogie mwa tọ kpẹ na wẹ, ọ khẹke ka tama ruẹn nẹ ke a khian. Ọ wa ba mu ekpa. A khian, a khian. Wẹ, imẹ a ghi si vbọ na. Ivbi a ghi si vbọ. Ghẹ nian. Ọdọ ohẹn ke dee na nian. Ọ ma miẹn rhọkpa. Ne I ka vbe ye obọ rhọkpa na. Ọ ma miẹn rhọkpa. Osanobua khian bu ẹre, Osanobua Olokun, ọ khian zẹ vbe egbe ẹre. Ghẹ ogie mwẹ. Osagie agbọn mwẹ. Kọ vbe mwẹ ọbokhian. Ẹo. Ne uwẹ ya rre sin, imẹ vbe uwẹ ọghe, vbene uwa do ya wan ukpa. Deghẹ Osagie ye vbe ọmọ mẹ, ma ghi te rẹn wẹ uwẹ to rre ban. Osagie agbọn mwẹ, I ka bọ wa ghọghọ, ẹko mwẹ ya sẹ ẹmwẹ ọyẹnmwẹ vbe miẹn. Ọbokhian vbe mwẹ. Odọ ni vbe a ye. Agbọn Osanobua, I ghi vbe finish secondary school nẹ. I wa ghe wẹ, ẹre mwẹ ma ka bọ vbe mu ebe vberriọ. Ẹna wa ya ru ẹwinna mechanic. Emwi ya ru, I vbe guẹ nẹ nian. Mẹ a ye vbe kpọnmwẹ uwẹ, wẹ sẹ. Okhuo ni na vbe do gu mwẹ guan, ọ na do explain emwi hia fẹfẹfẹ ma mwẹ. I ke do rẹn wẹ ẹ i re uwa ye ne uwa vbe bu mẹ. Ẹ o, ghe emwi mwẹ ne ọ na ma ghe okhuo ni. Irẹn vbo? Ọ rre owa, vbene ọ ya koko mwẹ, vbene ọ ya ye obọ ya mu mwẹ. Ọ ma khọ wẹ ẹ i re uwa ye ne ọ yẹn egbe bi mẹ. Eo. Ọ wẹ ẹse, ẹse kakabọ ya kpọnmwẹ ọre, rhunmwuda wẹ ọ ma khian ẹmwẹ mwẹ re. Ne evba sẹ evba, ẹmwẹ ne ima vbe ọre gba ta, ọ na gele mu ẹsẹ, ọ na gele gu mwẹ koko ẹdẹ sẹ vbene u wan sẹ na. Ọmwa nọ. Vbe I wa họn wẹ, a wẹ ude. Ẹko ghi kakabọ sẹ ẹmwẹ ọyẹnmwẹ, u mudia, u mudia mẹ ghe kẹghẹ a dee. Hi! Eo! Enikaro ẹse, ọbokhian mwẹ. Eye. Ọbokhian. Ẹ na vbene ọ wa vbe ye na, I gha ghẹ ne I ya deba ẹn, obọ na, obọ na. Na wẹ ya wa vbe make wa vbe ke mechanic workshop yi. Edian wa vbe ma, emọ ya wa fi moto, fi moto rre vbe edian sin. Ko vbe yọ ne ya gbe mu ẹkhian nẹ. Ọ ma, ọ wẹ ẹghẹ na bu gba, I ya ye ọsiẹ, enikaro na gie wẹ gha die ẹvbo na. Ọbokhian vbe mwẹ. De nọ khin vbọ ye? Ẹ i re emwi rhọkpa, sokpan ẹ gha sẹ, ne Osagie agbọn mwẹ. Ọ gha rẹn emwi ya. Ọbokhian vbe mwẹ. Kọ ye. Ọbokhian mwẹ. Kọ ye. Emwi ya vbe ye na. Yin mwẹ. Erriọ wa kinọ mwẹ. Egbe iye na khin. Kakabọ. La owa ne u ya ru ẹre ne ovbi iye uẹ. Kọ vbe mwẹ. Ọbokhian vbe mwẹ. Kọ ye. Ẹdo, Ẹdo mose gbe. Yes, sir. Wa tọ kpẹ ogie mwẹ. Ogie mwẹ ivbi ẹre na. Ogie mwẹ wa tọ kpẹ, unu gie, ẹ i rre ba. Sokpan I ghi sẹ evba, ọ mu ya gbe otọ, mu ẹn gbe otọ, mu ẹn gbe otọ. Unu gban ye vbe a nọ. Ude na ru gban. Ọ wẹ emwi rhọkpa ye vbe rrọọ. Yes, sir. Egbe wa wọ ogie. Yes, sir. Ma vbe wẹ sikẹ gbegbe. Ẹdẹ ma mu ẹkpe ore gbe a gualọ. A gua. Yes, sir. Ẹkako mwẹ khama mwẹ wẹ u ma kpa vbe owa rre. Ẹkako mwẹ khama mwẹ, yes sir, wẹ u ma ye rhọkpa rhọkpa. Ogie mwẹ wa tọ. Yes, sir. Ọ khẹke ne uwẹ vbene a do erriọ akun, ya fo ẹdẹ na mẹ ti lele. Yes, sir. Ima vbe uwẹ yan ẹtin dandandan wẹ I gha vbe ru ọghomwẹ. Zẹ vbe yan ne ima yan ne egbe, wẹ ghi vbe wọ wẹ. Yes, sir, vbe na ye vbe na, yes, sir. Ogie mwẹ wa tọ kpẹ. Yes, sir, ogie na ye vbe rriọ nẹ. Ogie mwẹ, ẹmwata ọre uwẹ, ẹmwata ma ọna ogie mwẹ. Yes, sir. Do ghe nọ, gie u gia gbele lele mwẹ, ma gba koko tua wẹ sẹ evba. Yes, sir. Wa tọ kpẹ. Irun ma ni gele nuẹ, ma vbe uwẹ, ọ ru uwẹ kpo na. Ma vbe uwẹ, ọ gba gbe ovbi ẹguẹlẹ. Ẹmwata nọ. Irun ma ni gele nuẹ, yes, sir. Yes, sir. Wa tọ kpẹ ogie mwẹ. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ, u ma kpa vbe owa rre. Ogie mwẹ, ekpa hin owa rre gha khian, I ya miẹn ọẹn. Sokpan, vbene ọ kha, vbene ọ kha ẹre, erriọ ye vbe kha. Imẹ emwi ne I khian khian ẹre. Mẹ ye vbe la na wẹẹ, imẹ rẹn dia ya rrie ọvbehe. Do a gha rrie ọvbehe. Ghẹ nọ mwẹ, wẹ ọnii kan rẹn, kakọ kakọ ne u na miẹn, ese evba gha rrie mwẹ obọ. Ọ kan wẹ o. Iyasẹ. Wa tọkpọ ogie mwa. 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 Mẹ ghi khian na rẹ na. Ha? Emwi hia fẹ wa do lọkọ mwẹ egbe. A ghi ba mẹ ogie a siẹn na wẹ ima khian, ima suẹn wẹ sẹ evba. A ni ye evba. I wa ye evba vbe na gualọ yi. Osanuda zẹ. Akpama ọdọlẹ. Wẹ ọ khẹ sẹtin do miẹn mwẹ fan vbe emwi ye na. De ẹmwata I ta o, do ghẹ I ta. Ogie mwa wa tọ kpẹre. A gha khama imẹ wẹ imẹ mwẹ ọtẹn vbene uwẹ ye, I yayi. Hey, I rre nẹ na, u miẹn mwẹ vbe otọe khin, maybe I ye wẹ ne I ra ya ruẹ as a surprise, you understand? Wẹ ne imẹ kpa wa rre na. Wẹ, I ka mu ru iye, I na wẹ ọ ma rherhe tama mwẹ wẹ rẹn mwẹ ọmọ ne ọ sẹ mwẹ, ne ọ diẹn mwẹ vbenian, vbene u ye na, ọ ma tama mwẹ, ọ na mu ẹre lẹ mwẹ. Ne evba sẹ evba, iye mwẹ ye nọ, I ya bọe, I koko abọ rhiẹnrhiẹn mwẹ, I na mu present. Ọ ma vberriọ na, Osanobua vbe forgive iye nẹ, all the same, uwẹ na mẹ vbe ye na, ọtẹn mwẹ ne khin. A miẹn gba vbe uwa Ẹdo. Ẹvbo na ne uwẹ ghe na wẹ ye khin, ọ ye ta wa, ọ i gba, and ọ vbe ya mu sẹ. Emwi ya fẹfẹfẹ ko wa mu sẹ. Mẹ. La gu I tie ruẹ vberriọ ni, I ma rẹn ne ọ siẹ na tie ruẹ vberriọ. Ọ ye na miẹn wẹ ọrriọvbe u khin ẹvbo na. Eni ya kha wẹ te u da rrie ẹvbo na. Ọrriọvbe. Vbọzẹ ne ọ na nọ? Eni ọ siẹ na nọ wẹ, I ma miẹn egbe ọmwa vbe wẹ vbe ẹvbo na dẹ. Ọ ya mwẹ. Te u da rrie. U da rrie. Ọ ma, wa tie ruẹ. Ivbi iye mwẹ kpa. Ivbi iye mwẹ. Sagie wa mọ. Uwa i ke de wọ na. Oya, ma wẹ ne ima wẹ stroll ladian. Wa ya stroll. Ovbi iyuẹ wa rhie ovbi iyuẹ, wa rhie ovbi iyuẹ rre yan. Ee. Ọna wẹ ne uwa ru ne uwa ma. Erriọ khẹke ne ọ wan, ọ yọ ọvbokhan ku. Na wa ya le evbare, ọ vbe sẹ ẹghẹ. Yọ ye. Ọ ma ne wa ma mwẹ ne a na ghe pepper soup. Ọga nọ. Ọga nọ. Ewu. Ọ ye sọnni. Ẹo, ọ wa vbe ya ma wẹ evba nẹ banban. Ọga nọ. Ama, ya ye uwa vbe dẹ, wa vbe dọghe mwẹ gu mwẹ o. Ọ ma, werriegbe yo ne a dẹgbe. Arowa. Arowa o. Ani khin Laide. Ovbi atọkpẹ. Ọtẹn rẹ owa. Ọrọre owa. De tie ẹre. Brother. Brother. Osagie agbọn. Levba sẹ evba, I kherhe vbe ikpa rrie Ẹdo, ya ru ẹwẹn ne obọ. Vbe Osanobua, I vbe ru ẹwẹn ne obọ nẹ. Ọna gha diguẹ. Ọna gha diguẹ. De ne u khian gha ru igue na, gbe vbe rre nẹ nọ? Iye mwẹ vbe dian ne ọ rhie obọ ya dee. I vbe sẹ edian na, ne I ya fẹ ne I vbe bẹghe levba sẹ evba vbe ne iye mwẹ nẹ, I do ghi ya fẹfẹfẹ lẹga. Emwi bun ne I ma vbe a bẹghe vbe Ẹdo ne I vbe do a bẹghe, ne ọ vbe do mu mwẹ khẹ rhie wẹ, ah, iwinna ne I vbe a winna, I ya te vbe ke workshop ye edian. Ne I vbe mu agbọn ẹre vbe edian since avbe mechanic i vbe bun vbe edian. Ẹmwata vbe ne khin, iwinna ne ọ ma uwa ya ru vbe Ẹdo. Kọ. Wa wa ya khuẹ igho kakabọ vbe ẹvbo na. Ẹtin Osanobua. Wẹ mẹ khian te ne egbe mwẹ ma wẹ. Wẹ mwẹ ne wẹ mwẹ sẹ owa. Ọmwa ni oni nọ wẹ. Osagie agbọn. Wa mẹ te gha ọse. Ọse wẹ. Osagie mwẹ agbọn. Oye. Enibokun sẹ e princess. Ọ sẹ dian. Odẹ gha van, ọ sẹ dian. Ẹmwata. Ọ ma vbe kpẹ o, ọ wa do nẹ mwẹ wẹ. Ọ wa do nẹ mwẹ wẹ. Ọ ni rhie ma wẹ, wa wẹ, wa ku kherhe kherhe. Ma ku. Wa ku. Emwi ne iran khama wẹ, ẹ te ma. Iwinna enikaro ẹre nọ. Sokpan ọkpa nọ, de ne a bu ẹre na, u la ovbi mwẹ. Ẹ ghi ku uwa vbe eva ni, ẹ ghi ẹre dinmwi gbe, la ovbi mwẹ. Iku ni, ẹ gie sẹ vbe wẹ a do gha gba lovbiẹ ye ukpokpa, emwi ne I ya kha yan, ọ wu vbe ọmọmọ, wa i do gha zẹ egbe ọse, la ovbi mwẹ. Ye wa gu ta. Ovbi mwẹ, emwi ne ọ si ẹre ne I na ta ẹmwẹ na, ẹghẹ gha sẹ, u gha rẹn, sokpan ẹ i banbanna. Ọ ma ye ya ru vbene u ta rhunmwuda wẹ, ọmwa ne ọ rhie ude ne erha vbe iye bu ẹre, ẹ i rhie oya. Awa, ya wo wo mwẹ. Ọ ma ye. Ọ ma ye. Iwinna enikaro na. Ọ ma ye. Enikaro wa ma o, wa wẹ sẹ. Ureva, ẹdẹ gbe ighẹ isẹ wẹ emwa na si gha ru emwi vbe owa. Ọmọ, ọmọ vbe ladian. I ladian nẹ egbe vbo? Ọ ye sẹ. Ọ ma yan o. Ẹvbo ya ma owa. Ẹhẹn, Aye, u gua fi moto. Fi moto. U gua fi na. Gua fi moto. Sa wẹ sẹ. Owi. Ọ mwẹ ugiarre ikpo ba kpẹn, ne I rhie vbe ọzẹ kpẹn. Gbe wẹ wa rre emwa na nian, wa wa koko a khian. Ọkpa nọ, ma khian rre vbe na, ogie gha khuẹ ma. Ugiarre ikpo ba kpẹn. Ma de vbe na. Ẹo. Sokpan I ma ta vbe owa. Ọni sẹ, ọmọmọ wẹ khin. Ah. Ghẹ wẹ emwi ne ọ sunu. Vbene u ye na na, u khian tian khian vbene na. Ọ khẹke u ya fi egbe werriẹ vbe owa. Imẹ a vbe fi egbe werriẹ. Mẹ wa levba ni. A levba khama iye uwẹ. Ọmọ ghi ma vbe khama mwẹ, de emwi ne ọ vbe ya wẹ vbe a wẹ na. Ọ ya mwẹ ghọghọ. Ma lagha. Ọmọ. Osagie ma gbọn. Koi. Da wo khian wẹ khian nọ dẹ. Han? Ẹghẹ ne imẹ ya rrie owa mẹ, I zẹ kẹkẹkẹkẹkẹ, u ma rre. Ọna vbe khian vberriọ yi. Ye zẹdẹ gui. Isẹ ẹguae ne ọ gie vbe odọ. Enibokun na do khama mwẹ wẹẹ, ọ mwẹ arhukpoba kpo, ọ gie arhukpoba kpo ne irẹn ọnii lele iran rre. Emwa na, mẹ i vbe sẹ owa, I ma vbe miẹn ọmwa rhọkpa tama ọmwa ne iran vbe gie ẹmwẹ ye otọ. Ọ siẹ, ẹgu iye. Lahọ vbe mwẹ dọvbe, ẹ i khian vberriọ ma rẹn. Ne orhiọn mwẹ na sotọ, ne ọ dia do orhiọn mwẹ ma sotọ. Ọ i gha ghe orhiọn na wẹ, mẹ vbe ọkhan na ghe rrie, mẹ vbe ne ọ sunu. Ọ ma vbene ọ i ye na vbe mwẹ, lahọ. Ma miẹn ẹvbo na ne u ye na na, ẹ i vbene uwẹ ro ẹre ye, ẹrriọ ye. A ghe erriọ wẹ yi. Lahọ, ẹ gha khian vbene u rhirhi miẹn lahọ. Ma rẹn, ẹ ne ọguọmwa gie ya ọ si ọmwa. Ma rẹn, ma rẹn ne emwi rhọkpa ruẹ. Ma rẹn. Enibokun. Ogie ma ta. Lare, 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 lare. Vbe a họn yi? Enibokun vbe a họn yi? Enibokun vbe a họn yi? Wẹ ugie ne u yo, ugie arhukpoba kpo ọse wẹ ne u yo. Wẹ okpia vbe, ẹ wa vbọ egba rrie evba. Vbe a họn ne uwẹ zẹ ọse? Ọse wẹ sẹ emwa do khama mwẹ Enibokun wẹ, irẹn miẹn ọre miẹn ọe, ẹ i re emwi na vbe do tama ọmwa. Enibokun, ọse gbọ ni rre. Ogie ma tọ kpẹre. Udu ẹzọ ne uwẹ gu mwẹ gui na, udu ẹ ma vẹ mẹ. A wẹ ẹzọ ne u gu mwẹ gui na. Levba sẹ evba. Vbene imẹ vbe sẹ mẹ ne Enibokun. Mẹ mwẹ ọdakha ni ni hia lele okpia ne ekhọe mwẹ mu, a rhie egbe ugie vberriọ ni. Ẹ guẹ na. Ẹ guẹ na. A gha re, a gha re, a gha wa, a gha wa. Ya! A gha re, a gha re, a gha wa, a gha wa. Elikhukhu rẹn ọmọ vbe eva. Ne iran wẹ gina ni, ẹyọn ni wa miọnmiọn. A na miẹn wẹ miẹn gina ọmwa vbe. Ọ ba o. U mu egbe okuo, wa ya khọn ẹn. Rhunmwuda, ọ ma ọkhọe, I khia vbọ, ẹ tan sẹ na rẹn. Ayin otọ na tae, ẹ wa ghi sẹ odukhunmwu ne ọ do kha wẹ, ẹ o, u yin, te u yin fo, I gha werriegbe hẹn emwi ne ọ sunu na. I na werriegbe hẹn egbe ọre, ya rhie aro ọmwa ne ọ khin vbe ẹguae, ne a ya biẹ mẹ fi ẹre ni dẹ, ya hiẹ ọra. Ya sikẹ sẹ ukpẹ vbe egbe ne u miẹn eke na ru erha ne ọ biẹ. I gha re ne ogie, ẹmwẹ khẹke ne ọ dọlọ ẹvbo yi. A, uwẹ ọnii ẹzẹkun lughu rre vbe egbe imẹ, a wẹ ya ghe ovbi enogie, a wẹ ẹki ne ọ do. Ọ ba suẹ egbe. Ọkhọnmwa gha kie werriegbe. Vbene ọ ma na kie werriegbe. Enibokun. Ọ lọghọ vbe owa na. Wẹ ni kha na? Ẹhẹn. Gie ye rhia o, ọ ma bẹku. Wa bẹku. I na werriegbe họn wẹ ghe vbene ọ dee. Wa họn rre. Ohe, a ma i zẹdẹ miẹn ikpazọ ọkhọe. Ogie mwa. Ẹgbẹdẹgbe ni ọ ma gbe ni, ọ khẹke ne ọ kpae. Ẹdẹ wẹ emwi rre, a ma miẹn ọkha ẹmwẹ ọnrẹn. Rhunmwuda wẹ ghirighiri, a ghe emwi ne ọ rre uwu ẹre. Ẹre nọ. Ọ wẹ ọna khua mwẹ ne ọ ha, ọna miẹn ẹre, ọna bọ ne ọ wẹ ẹse ne ọ ma, ọ keghi a ru ọmwa khọ, ọna bọ ne u gbe ọmwa ye ẹse. Ogie mwa, zẹ vbene I ta vbe ẹguae ruẹ vbe ẹdẹrriọ, I na wẹ a gha la asọn ghẹ ẹre. Ugbẹn vbe I ghi vbiẹ, I yọ rre, I mina, I na do miẹn wẹẹ, emwi eso rrọọ na ye obọ ọmwa ru odẹ ne ọ ma khẹke. Ene esagiẹn na gha lọ kpokpo, ọmwa na gha lẹ egbe gbe rhirhi vbe ara, vbe ẹghẹ ne ọ lae. Eni ọnii ọ na khare wẹẹ, ọmwa rrọọ ne agbọn gbe ẹre ekueku, vbene ẹmwẹ ma na gia ta, ne eni wan guan kan ẹn, vbe uwu ẹdọgbadogban na, ẹre oku na ya fẹ ẹre yi. Adeghẹ ọ na họn ọmwa nii, A emwa ni do ẹki ni, ọlọghọmwa na, kevbe idobo na, oyanghan na, ẹ ya fẹ gha sẹ ufumwẹ mwẹ. Ọ ma, irẹn emwi ne u khare. Ogie mwa tọ kpẹ. Irẹn emwi ne u khare. Irẹn emwi ne u khare. Enogie a tọ kpẹ. Are nẹ, ọ ta, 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 ọ na wẹẹ, ọmwa ne a mu gie uwu idan idan, wẹ esagiẹn ọghẹe, ọ lo mina, ọmwa ne a mu gie uwu idan idan. Ọ lo mina. Irri otọ ẹse. Ao, wa khian khian hẹ na nẹ. Wẹ a de miẹn vbene a khian na. Emwi ne ima rẹn, ọ wẹ ọmwa ne a mu gie ẹrinmwi ne ẹkhọnrẹn, na esagiẹn ọnrẹn, esagiẹn ne ọ ma mu egbe ne ọ ya rrie ẹrinmwi, a na wa mu gie ẹrinmwi, esagiẹn nọ, I ma miẹn, I ma miẹn mwẹ tama rẹn. A miẹn. Na je nana, a miẹn ekpa zọ ọkhọ ẹvbo na nia. Hey! Emwi ọkpa ne ọ ghi kẹ yi na wẹẹ ne a gualọ vbene a khian, ne a khian ladian yọ. Ne ima ghẹ ghi mu ẹtin yan ẹrinmwi. Ne a wa yin ẹn fua. Evba ni ọ khian kẹ yi na. A le ọvbehe la wẹ. Rẹn do tọ ọghẹe nẹ nian. Họn? Ma werriegbe vbe bu ẹvbo evba gha ru. Uwẹ ke ọkhan na gbe igho, ọ ghi la. Ọ vbene ọ khin ya wẹ. Ne a gualọ vbene a khian vbe ọvbehe. Iria ọnii ọyinmwẹ na yin na is the, na wa ru ni khin. Ya vbiẹ yan. Lahọ, ifi ma fa gban mwẹ ọ. Ẹmwata ni khin ogie mwa. U deghẹ emwi ne erha mwẹ. U deghẹ emwi ne erha mwẹ o. Vbe ike, eke, iku ne ima je vbe ẹdẹrriọ a rrie owa. Erha mwẹ na ya gu mwẹ gui. Ọ na ya gu mwẹ gui wẹ egba khian mwẹ gha die owa, ọ do gha talọ mẹ rẹn wẹ, ọmwa miẹn ima vbe wẹ vbe nene iku. Ẹ? Egba khian mwẹ, unu ne ọ ya hama erha mwẹ ni wẹ, erha irẹn miẹn mwẹ miẹn okpia vbe. Ọmọ na rre do rinmwian mwẹ nẹ, ẹdẹmwẹdẹ I ya bọe. I ya bọe yeye. Ọsẹ na, ọsẹ, ọ ma, vbene uwẹ ghi ya ta na na, wẹ a gue, ẹ rhunmwuda imẹ ọ ghi do gha sẹ ẹzọ na rre na. Ọ ma khẹke vberriọ nian, rhunmwuda imẹ wẹ na gue igba khian wẹ gui. De ne uwẹ wẹ ne iran ta lele mẹ, irẹn wẹ mẹ ọ sẹ ẹzọ ne ọ rre otọ na. Ma deghẹ wẹ na gha ru vbenian na na, wẹ na mu. Irẹn wẹ rhunmwuda mwẹ nọ. Ena ya si ẹvbo ẹdẹrriọ, wa ka wa ruẹ, I na wẹ I lele wẹ rrie iku ni. Ọni sẹ, ọ ma sẹ egbe nọ na nian, ọ ma sẹ ọghọ nọ na, sokpan ọkpa nọ, ẹ wọ si ena ye na. Ọ wọ si ena ye na yeye, ọ wọ wẹ ne erha mwẹ aro ye mwẹ joja mẹ vbe owa. Vbene ọ ma na ni mẹ ye ta, mẹ ye ta. Vbene ọ ma na rre do viọ igue eva ye ọmwa otọ ya rinmwian mwẹ. Ọ ghẹ fo nẹ vbe obọ mwẹ. Ọsẹ, imẹ i vbe rinmwian uwẹ. Uwẹ yin ekhọe rre. Họn? Ẹgie mwẹ ne do si ẹzọ. Ẹmwẹ mwẹ a si ẹzọ ne uwa, ẹ ma na. Ọ ma rẹn ẹmwẹ ne u tama. Okue yẹ vbene ya. Sagie mwa gbọnvbe mwẹ. Kọye. Nọmọ ne uwa. Ya nọ wẹ ọta ọkpa. Oye. Vbene imẹ ne iyuẹ wa ye na, u na wa miẹn emwi ne ọ gbe mwẹ, wa mu kan. Awa o. Iye ne ọ wa yan egbe bi mẹ. Ọ ma kherhe, ya vbe nọ vbe o. Vbene ọ ta ye yan wẹ, isekha mwẹ, oghian mwẹ wa wẹ, ẹdẹ nẹ na. Ọmwa vbe ya wa rre ne ọ wa kha wẹ yọ i wa iyuẹ, wẹ irẹn wa kha ẹmwẹ. Ẹo, a miẹn emwi ne a ghi ye ne ọ biẹ ọmwa na. Ẹo. Ah. Iwu, vbe rhọkpa ẹro mwẹ. Agbọn na na ye na mwẹ mwẹ. Imẹ ne iyuẹ, ẹgba ekhọe mwẹ fo, ẹgba ekhọe ovbi iyuẹ, ekhu wẹ tobọ uwẹ, ẹre u khian gba rhunmwuda do ya kpetan wẹ a gba ẹko egbe, a vbe hẹ vbene. Okha na, ya to okha kherhe ma wa rhunmwuda agbọn na vbe mwẹ, ọ wegbe gbe, ẹ i vbe na ghẹ, ẹ i rriọ ye. Okha na na do dere vbenian, okpia ọkpa kẹkẹ vbe ovbi ẹre, ọ na do tie ovbi ẹre, ọmọmọ, ọvbokhan kherhe, ọ ma vbe wan gbe, ọmọ okpia nọ. Ọ na wẹ ovbi mwẹ o, vbene imẹ ne erha uwẹ ye na, vbene uwa ye na, Nene erha uwẹ wẹ gba ku imẹ a. Ah, ọ na wẹ baba. Ọ i zẹ, ọ wẹ erha imẹ ne ọ biẹ mwẹ. Kakabọ. Gba ku wẹ o baba. Ọ na wẹ ọma, ọ na wẹ gie a gba do wẹ emwi ọkpa. Ọ na wẹ ma miẹn uhunmwu erhan na, imago na. Wa hiẹn, wa rrie odukhunmwu. Wa wa sẹ odukhunmwu, u wa fo obọ fo owẹ, u wa dede. U ke wa de sẹ otọ, mẹ ne erha i wa ra wẹ rrie. Ah, ọmọ na na wẹ baba ya wa wẹ, ọ na wa hiẹn odukhunmwu. Ọmọ ni wa hiẹn odukhunmwu. Ọ wa sẹ odukhunmwu nẹ, baba I dee o, erha na wẹ a dee. Ọ na wa ke odukhunmwu fo obọ fo owẹ, ọ wa de kpẹrẹrẹ. Vbene ọ wa ya dede ni, ye wa zẹ ke ọkpẹkẹ ne erha ye erha na wa gban egbe. Iye. Ọmọ ni na wa do de gbae. Ọ ma wu. Ọ ma wu. Wẹ wẹ ọmọ vbene ọ vbe rre sẹ, erha ọmọ khian sẹtin vbe zẹ egbe ne ọmọ wu. Ọmọ ni ghi sẹtin yẹn ẹkẹn kpa egbe. Ọ ghi wọ, ọ i fuan. Erha na wo mwẹ. Uwẹ emwi ye ẹmwẹ na kha, ọ ghi rre. Ọ na wẹ irẹn wẹ ne irẹn gu ẹn ke ẹdẹ nẹ na kpa, ẹko ọkpa, ẹ ru gba. Ẹgba ọghe irẹn ne erha, a ma wọ ọghe ọmwa vbe, irẹn wẹ ne irẹn yọ na ru igie mwẹ. Agbọndinmwi, emwi ne I ye ẹmwẹ na kha rinmwian. Ọ agbọn ẹvẹ na rẹn emwi mwẹ, ẹgba ẹko ọmwa rhọkpa o. Uyinmwẹ, ẹmwẹ ne I ta na, wa gie a rre uwa riẹn. Ye wẹ ma gbe owa ni ma wa rẹn nian. Afianma rre evba rẹn, ẹ gha sẹ, wa gha rẹn vbe iye mwẹ na kha. Erha iye wa vbe fi. Agbọn wẹ gbegbe. Erha wa rhie mwẹ tota. Emwi tan, emwi tan, emwi tan, ẹ ye wa fi lẹ vbe ẹdẹ. Agbọn wẹ gbegbe. Agbako egbe yẹn. Ọma ye. Ọmọ ni wa ye odukhunmwu. Ọ wa sẹ odukhunmwu nẹ, baba I dee o, erha na wẹ a dee. Ọ na wa ke odukhunmwu fo obọ fo owẹ. Ọ wa de kpẹrẹrẹ. Ọmọ ni ghi sẹtin yẹn ẹkẹn kpa egbe. Ọ ghi wọ, ọ i fuan. Erha na wo mwẹ. Uwẹ emwi ye ẹmwẹ na kha. Ọ ghi rre. Ọ na wẹ irẹn wẹ ne irẹn gu ẹn ke ẹdẹ nẹ na kpa. Ẹko ọkpa, ẹ ru gba. Ẹgba ọghe irẹn ne erha, a ma wọ ọghe ọmwa vbe. No, brother. Brother. Okay. Agbọn gha rrie mwẹ, ẹ ga. Iyẹn mwẹ. Iye. Ọ khin, a miẹn wẹ wa ruẹ. Iye. De ne ọ sẹ na miẹn wẹ emwi tan, emwi tan, ọ mu obọ wa ta. Vbe otọ mẹ ọ vbe gberra emwi tan. Vbọ sunu ye, gu mwẹ guan. Ọnii ọ wa ye uwẹ ru vberriọ nẹ. Ọma, ovbi mwẹ, ma miẹn vbene uwẹ ye na, ọvbokhan khin. Ọmọ na, I ka vbe tama ruẹ na wẹ ọmọ na mu uwẹ ro, ọ ma rẹn vbene odẹ rrie. Uwa, agbọn na na wa ye na, ọ wẹ gbegbe. Agbọn na na wa ye na. Ii! Enikaro, ekhọe emwa ne agbọn su ebiebi. Ekhọe emwa ne agbọn su ebiebi gbe imẹ. Ọvbokhan ẹre khin. Sodọ, ma, ya sọ ni a lẹ. Ọvbokhan khin. Ma rẹn emwi rhọkpa vbe mwẹ. Enibokun. Enibokun. Ọ wẹ erhọ ne ẹmwẹ ne uwa fian ba. Vbene a miẹn wẹ ne I ya khama ruẹ kẹdẹ ya de wẹ ghẹ ẹmwẹ ne ọ sẹ ruẹ do tama mwẹ, u ghi yo ne u ghi miẹn. U ma ghi yo ne u ghi sẹ eke ne ọ ye, ba ovbi ẹre te vbe ọrọ ekhọe. Enibokun. Ima na i vbe yo ya miẹn avbe egbọnmwa ba ya. Ha? Ẹghẹ ne ekhọe mwẹ rhirhi ya muẹn, I khian ya khian. A tu wẹ gbagbe mẹ ye egbe. Ne u na ka yo ni, u ma ghẹ ẹghẹ ne ekhọe wẹ ya muẹn nọ. Na ghi na miẹn ovbi ẹre te emwi ne ọ rrọọ ekhọe na nian. U ho ne u do khama mwẹ wẹ ẹghẹ ne ekhọe wẹ ya muẹn, ọ khian ghi ya yo. A, ẹrriọ nọ. Gu mwẹ khama ruẹ, u wa gualọ emwi ne uwa khian vbe agbọn ruẹ na, ekhọe wẹ muẹn o, ọ ma muẹn o, rhunmwuda wẹ ọ khama mwẹ wẹ ọ sẹ ruẹ na khin. Ẹ na vbe rhie owẹ lele, u wa ya miẹn nian. Vbene I ghe ruẹ na, wa khian ne u ya miẹn nian. Ijo. Wa wẹ dada mwẹ gbadigbadi ne u mu gie vbe owa. Neboku! Uyo! Awọ si ye na ọ bia oko, osẹ wẹ ya wu. Vbene na miẹn gbe te u ghi zẹ mwẹ ye ọmwa obọ, ba mwẹ okpia ne u da hẹ na nian. Ya rherhe rhie emwi wia yi werre. Ya rherhe rhie emwi wia yi werre vbe egbe ẹre. Italẹ mwẹ rrọọ, mẹ tobọ imẹ vbe emwi aro. Hey! Neboku na guọmwẹ egbe kpasi ya vbe tota. Ba mwẹ okpia ne u da hẹ na. Ọ biẹ ruẹ tu. Ya sẹ dọmọ. Ogie mwa rhogha. Ọ rhogha sokpan, ọ wẹ iran ọkhẹ ruan. I te do miẹn rhunmwuda wẹẹ, owiẹ na, I mu ya gbe ye owiẹ, emwi eso keghi ladian, vbe ọ kan evba gualọ kẹghẹ a dee. Sabọ Olokun, ọ wẹ ẹse. Enikaro gu mwẹ guan. Ọ wẹ ẹse. A wẹẹ emwi ne ọ rre otọ na, emwi ne ọ khe emwi, ọ khẹke na ya wẹ, wa tọ. Rhunmwuda ọna, a wẹ ẹbọ ne ọ gualọ, ẹbọ ne ọ gualọ esagiẹn ọmwa, a gbe uko fi ugbo nẹ. Ẹ miẹn. Ya yi wẹ, uwẹ biẹ ne I zẹ. Kakabọ. Uwẹ emwi ne I yọ na kha. I kakabọ. Na la oghogho do gie emwa ghi rriọ rre. A gu mẹ khama ẹn, ne mama wẹ, a ghi miẹn na rere wẹ, rhunmwuda wẹ, emwi eso ni do gha dẹghe vbe iyeke ẹre, ne do biaba biẹ oko. Wẹ sẹ, ọ gha rere wẹ, rhunmwuda wẹ, vbene ẹvbo na khian diẹn, ẹ i ma gualọ. Ọ gha rere wẹ. Ọ gha ọkhe erhuan rre nẹ, I gha vbe gie uhunmwu gie na. Na mianmian. Rhunmwuda wẹ emwi ne ọ khe evba, a ya ru emwi ne ọ rre evba. Wẹ biẹ ne I zẹ. Kakabọ. Dọmọ. Ohẹn ya tọ kpẹre. Inu ya fẹ ne u tama mwẹ na. I gha tama ẹvbo ẹdẹ ne ọ rre nẹ. Wẹ mianmian. Awa, awa, awa. Emwi ọ khe vbọ, a ya ru emwi ọ rre evba. Wẹ sẹ. Ohẹn ya tọ kpẹre. Ẹmwẹ guan. Sokpan na miẹn wẹ ẹvbo na, ọ de rẹn vbe ma gualọ. Ya wa fian. Uyinmwẹ, uyinmwẹ ọmwa. Ah, bọkhian. Kọye. E osuẹn vba ima lele. Ọmọ mi ya miẹn. Ọmọ mi. Ọ wa khu mwẹ guan khu mwẹ. Ọ vbe wa sotọ. Ọ si, emi de mi sẹ giẹ. Je, last kedia. Enogie sẹ ma. Enogie. Ọ sẹ owa na. Ọ wẹ Osagie ma gbọn. Wẹ Ozovbi irẹn ọse. Levba sẹ evba. Rhunmwuda ẹre ovbi irẹn rhie ọghọ nẹ vbe owa. Emwi ọkpa ne wa da ne sẹ ne wa ta, rhunmwuda ohu ọ ya tie emwa. Ọ khẹ tie ọkpa wẹ, rẹn gha degbe miẹn ọtẹn mwẹ vbe kẹkẹ ovbi ẹre. Ye, wetin iran gie nọ rẹ? Ẹmwata. Ọmọ, ẹghẹ na bun gba. Ọ wẹ ẹdẹ na ma khe a yọ obọ unu. Ovbi mwẹ dia fian ma fian. Ma, ma ye, emwi rhọkpa i sunu. I miẹn wẹ iwinna enikaro, ẹ i na khu. Ya wẹ emwi mwẹ. Ẹghẹ na bun gba. Enikaro wa wẹ ẹse. Ẹmwẹ na gbọsẹ wẹ die bi gbe. Agbọn, agbọn ni wẹ emwi dan, wa di. A miẹn egbe. Levba ẹre mwẹ. Enosagie agbọn, la wowo. Kemwikemwi ne erha mwẹ rhirhi do ru wowo, wa ye obọ gu ekhọe, rhunmwuda mwẹ la o. La ọtẹn mwẹ. Ọ kakabọ da mwẹ vbe isowa, vbe iran khama mwẹ emwi ne erha ye ne kẹn, vbene ọ ya yan ẹre. Vbene imẹ rre emwa na, na tọn uwa ghe mu mẹ. Sokpan emwi ne ọ rrọọ mwẹ ekhọe ne iran tie ru, ọre wẹẹ, iku na ne ima ku na, ivbi ne ima gha rẹn. Ah. A vbe rhe miẹn wẹẹ, ẹ i te ima zẹ egbe ọse, te ima wa ku kẹkan, iran wẹ ne a wa rẹn wẹẹ. Osagie mwa agbọn. Osagie agbọn. Ọ ma he sẹ vbenian na nian. Eh? Ọ ma he sẹ vbenian na. Iran ghe erha mwẹ obọ kọ egbe vbe emwi ne ọ ru na. Obọ kọ egbe. Ẹ do ma vbe ghe erha mwẹ vbe ghe mwẹ nian lahọ. Eh? Ne u la wowo, ne u gie ẹko a, i ye ẹkẹ khian vbenian na. Ẹ vbe na vbe ọse. Eh? U khian wa rhunmwuda erha mwẹ ne u wa fian iku ne ima vbe wẹ ku nian. Eh? Irẹn. Ma miẹn vbene uwẹ vbe ta na na, erriọ te vbe rran mwẹ ekhọe. Sokpan, uwẹ wẹ imẹ ọmọ ọkpa ne iye mwẹ o, ọmọ okpia ọkpa ẹkan ne ọ wa vbe vbe agbọn nọ mwẹ mwẹ ni. Osagie agbọn. Irẹn, la wowo imẹ ọma, wẹ. Ọma, vbene u vbe ta na, ọma, afianma rrọọ, sokpan erriọ wa. Ọghọ ni nọ wẹẹ, ma ya miẹn egbe vbe na ghe ọse, u rhie emwi ne erha mwẹ khama. Imẹ o, sokpan ọkpa nọ, ohan. Emwi ne erha mwẹ si, emwi ne erha mwẹ si. Hey. Ogieva. Enibokun. Ogieva. Enibokun. Enibokun. Wa dogbe ọkhọ rẹ. Ogieva, tọkpẹ. Wẹ hẹ, I hẹ wẹ, wẹ erha mwẹ, wẹ ọ biẹ mwẹ. Ogieva, tọkpẹ, unu gie ọsẹ ke ne I ye. Unu gie. Ọsẹ ke ne I ye. Ọ ghe de nọ khin vbọ. Dọmwẹ unu gie ne ọsẹ ke ne u ye, Enibokun. De egbe ma na ghi họ mẹ vbe ẹgu imẹ na, Enibokun. Ogieva, tọkpẹ. I ghe kpe a sinmwi egbe, ọ sinmwi erhan nọ ye. Erha ima ne do tẹ, ma ọ ya ẹkpita wẹ, I ghe kpe gha sinmwi egbe, ọ sinmwi erhan nọ ye. U na gie ukọ, ne ọ ya khama ọvbokhan okpia ni vbe owa wẹẹ, ne u ghẹ dọlegbe miẹn mwẹ. Sẹ hia, uwu a dọlegbe miẹn mwẹ, wẹ emwi gha wẹ. I vbe sa mẹ yi ne u tẹ. Bẹghe ne ọ miẹn ọmọ na zẹ obọ vbe egbe, vbene u tẹ vbe I ghe kpe a sinmwi egbe, ọ sinmwi erhan nọ ye. Mẹ yu a I ghe kpe ya sinmwi egbe mwẹ, I ya sinmwi wẹ ye obọ ẹre. Wa nana, ihe pesu gha hẹ, vbene I na ye miẹn ne ọ miẹn ọ miẹn. Ọ gha re te uwa vbe ọre khian, wẹ na ke odaro, rẹn na rrie eke, uviẹn ne uwẹ la kẹkan rẹn na la, ọ rrie ọghẹ fo. A ma wa gba miẹn ne ọ miẹn uwa, wẹ uwa tota kegbe, emwi gha wẹ. Ogieva. Vbene ọ na kha wẹ, vbene ọ na miẹn wẹ, ọ wẹ mwẹ wẹ gi rẹn na rẹn wẹ. Uwa igbu nẹ, ẹre uwa gualọ vbene ọ khian rẹn. Ọ wa ma vberriọ ni. Emwi rhọkpa gha vbe ọvbokhan okpia ni. Mẹ tobọ mwẹ na, ọ khian ye unu mẹ ha vbe ivbi ẹvbo wẹ, wẹ ọ hin wẹ emwi ne ọ wẹ. Wẹ u emwi ne ọ wẹ, u hẹn vbọ. Isa mẹ yi unu tẹ. Lare. Ogie a ye ẹvbo na, ẹnẹ mẹ ma unu. Wẹ i kevbe khama ivbi ẹvbo. Mẹ a vbe khama ivbi ẹvbo, a wẹ emwi ne ọ sunu ne ọ na miẹn wẹ iye pesu hẹ. Wẹ, Enibokun, irẹn ye obọ sẹ kha nuẹn nian. Ọvbokhan khọ gbe. Ọvbokhan, ọvbokhan, ọ keghi khọ gbe. Mẹ a ye obọ sẹ kha ne uwẹ, Enibokun, wa zẹ mwẹ ye imẹ obọ. A rẹn ne ọ gbe ẹsẹ wu na ẹwẹ. Wẹ, mẹ ne ogie ne a ye ẹvbo na, ọ wẹ ogie a ye ẹvbo na, ẹnẹ mwẹ ma ẹvbo unu. Mẹ vbe miẹn emwi tama ivbi ẹvbo vbe, wẹ ghe oza ne ọ zẹ ne iye pesu na hẹ. Baba ọ la wa vbe egbe. Emwi unu wẹ na rẹn wẹ, ẹmwẹ ne imẹ ta ẹghẹ, I ra mu ẹsẹ. Wẹ gha ghi ru, ya ye miẹn ne ọ miẹn ọ miẹn. Ra, ne ohan mu zọ ọsẹ ne u ka rhie gu mwẹ, ne ọ do khama mwẹ wẹ, I ye miẹn ọ miẹn. Ne u ghe ne ọ sunu, wa gbe biẹ ovbi ẹwẹ ne gui. Ne erha ye obọ sẹ kha nuẹn na, Enibokun, u ma rẹn unu rhie. Ẹghẹ ne a ya khama ẹvbo tie ọmwa kevbe erriọ ya fẹ ne iran khu iwẹ ye ọguakpa ne uwa rre evba, ne a rrie evba enu evba. Iye ẹgbẹ na dee na gbe ebe na vbe ọkpa, egbe a ọkhọ. Ya khama ivbi ẹvbo evba fo khian la wẹ egbe. Enogie, tọkpẹ. Yes, sir. Uhunmwu ne u hẹn gie, I ma ghi mu khian sẹ. Vbe ọghọ ni vbọ, I owa ma, Ọ ma. Emwi hia wa ye khuẹrhẹ. Deghẹ ọ ghẹ ne ọ wẹ na ya zẹ ẹse. Ọ vbe wọn kha vbọ. I gba ẹre otọ nẹ kẹkẹkẹ vbene a gbe ẹwu. I wi gba ẹre otọ nẹ kẹkẹkẹ. U gba ẹre? Evba ọ zẹ ne ima na tie ruẹ ne I khama ruẹ, I ho ne ọ gha kpa die nuẹn. Ighe ne ogie mwẹ ru. Iya. Wa tọ kpẹre ogie mwẹ. Wa tọ kpẹre. Ebe ne ọ sikẹ ọkpunu uvun, ẹ a ya khian ọvun. I wa gualọ vbe ọ fi otọ zugbu ne ẹtọn rre. Gba ẹre na gbe ẹwu rhie otọ vba. Ọ rre ugha nẹ? Iya, na ghi do vba ghi kẹ yi. Okay. Dare, wa hama. A wẹ vbe sẹ, a tie ọmọ ne ọ de. Enibokun, imẹ ke ni rrie. Ẹmwẹ wẹ mẹ ti miẹn mwẹ dẹ Enibokun. Ẹmwẹ uwẹ Enibokun, ẹ mẹ ti miẹn mwẹ dẹ. Ogie mwa tọ kpẹ. Ẹ, wọ khẹ. Ghẹ iwe ni khama. Ọvbokhan okpia ne ọ mu ye owa ni. Ọvbokhan okpia ne ọ gba kẹkẹkẹ ya rrie ye ẹguẹdọ ni. Osagiẹmwagbọn. Osagiẹmwagbọn. Enogie, ọvbokhan okpia ni, imẹ emwi ne ọ ru ẹre ne ọ ya wẹ gba yerriẹ evba. Levba sẹ evba, ẹre ọkpa vbe suẹn wa zẹ gba khian vbe ẹvbo na. Gha zẹ ọvbokhan okhuo sẹ vbe ẹvbo na, ne ọ wẹ na khian ọvbehe. Enibokun, I ka tama ruẹ, ẹghẹ ne iyan ke suẹn biẹlẹ ukhiọn mwẹ, ọ khẹke na ye ẹre o. Kakabọ. Ọvbokhan ni ghe Osagie ne uwẹ kha na, ẹ i te ghe gba rrie evba. Evbare ni ka o, ẹ i re. Ne uwẹ na ro wẹ wa ghe ọ zẹ uwẹ ọse, ẹ ọ ye imẹ gba rrie evba. Ẹ ọ ni. Ẹ zẹdẹ ọ ni. Iyasẹ, ọ khẹke nọ. Osagie, Osagie a ya dọlọ ẹvbo na. Na ẹvbo na ya dee. Ẹvbo na, ọ do dee. Osagie, Osagie, ẹ ma ya zẹ ẹse ye ẹvbo na, baba, ẹvbo na sunu ẹvbo na. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹvbo na miẹn. Ẹvbo na miẹn. Ọvbokhan khọ. Ẹ vbe vbene u khian za ose, orukhọ gha fi ogbẹ gbẹ vbe esu. Wẹ ni gha na. Emwi ne imẹ, ọni imẹ kọ ye uwẹ ọnii ọna nian, emwi ne ọ khian sunu ne ivbi ẹghẹ ne khian kpẹ ẹgbẹ na na wẹ na sẹ. Ima gba ẹre otọ vba, ne ima ya zẹ ẹse ye ẹvbo ima na, ne a miẹn eke na miẹn wẹ ẹvbo na dee. Esagie ọ miẹn, ẹvbo na miẹn yeye, iran miẹn. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹdo wẹ emwi ne a ma ru sẹ. A ma ru sẹ sẹ sẹ. Ohọn na nọ, ewu ne uwa ma ru sẹ, ẹ sẹ khian si yu ẹgbe. Ogie mwa na na rre. Ọ fu ẹgbe ọbokhian. Ohẹn, wa tọ kpẹre. Ọkobọ kẹ nẹ, a ye miẹn vbọ. Erhu wa, wa gba rrie ẹwẹdọ, Iyasẹ. A wẹ gha su. Ẹ sẹ emwi rhọkpa. A wẹ gha su. Ẹvbo na miẹn. Enibokun, wẹ gha su. Ẹvbo na miẹn. Nogie. Nogie. Enibokun. Ena hia gha yi la ni tọrọ na. U dia kẹ mwẹ. Ẹvbo na miẹn. Ọmọ rẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ohe. A ye ovbi ese ru ese. Rhunmwuda wẹ ne ọ sua obọ koko, Esagie, ne ọ ya sa. Evba gbe ma wu, a mu fi ẹkpo. Sokpan gu ivbe gilẹ. Evba ru ye otọ, a ma he lọ efe, a kha ya ye obọ ọmwa isi ọvbehe. Ma ne uwẹ te uwẹ ọyan gha, a ye. Ohẹn, wa tọ kpẹre, ọvbokhan na na ghẹ ne ọ gbian ovbi Osagiẹmwagbọn nọ. Eghọn nọ. Eghọn. Ẹ ovbi ẹvbo na. Eka ẹre wa khin, eka. Ọmotọ, ẹre nọ. Eye ovbi Ẹdo nian. Iyasẹ, wẹ họn ọvbokhan ni vbe ẹvbo na. Ovbi eka ẹre wa khin, eka ẹre wa khin. Iye na gha ovbi Ẹdo. A ba ẹre wa sẹ ovbi ẹvbo na. Ohẹn, wa tọ kpẹre. Vbene ọ ye na, erha, ọ ma zẹ ogheghe ba ẹdẹ ima. A wa wa. Ọ ma vbe rhie oko dẹdẹ, vbene mwẹ ye erriọ wẹ. Vbe ọ na ghi na do de vbene iran rẹn na. Ye! Ye! Unyẹnmwẹ, vbọ khin? Unyẹnmwẹ, vbọ khin, vbọ sunu? Enogie. Enogie gbalọ obọ gbalọ owẹ. Iran mu ẹre ye ẹguae. Ọ wẹ dede ne iran ya zẹ ẹse. Owẹ rhie evba nẹ, owẹ. Je gia khian, gia khian la o. Ghẹ ghi rhulẹ egbe vbe mwẹ, ẹ sẹtin gba. Awa, I wẹ sẹtin gba. Mo rhiọn sotọ. A yo vbe ese wẹ sẹ awa. Ha? Awa, a yo vbe ese wẹ sẹ, ẹ sẹtin gba. Ọmọ, ẹdẹ nẹ na wa rẹn wẹ, ọmọ ne ọ ba ne ọ rre ẹkete, ọmọ ka egbe. Khian, ghẹ rhulẹ egbe mwẹ. Awa, ẹ sẹtin gba. Ghẹ rhulẹ egbe. Iboko, iboko, you know. Ẹ dia lo. Ẹhẹn, ẹ gia lo. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹmwata, ẹ o hẹn ẹmwata. Ọmọ ni, ẹ gia lo ye. Ẹmwẹ na nọ ta na. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ, ike ẹmwẹ ne a ta. Iboko, wa ti hiẹ vbe uyọ ọghọghọ. Ena ya gha la odẹ rre nene Iboko. A gha la egbe. Eva kọlọ na ya imọ biọ. Ogie mwa, Ẹdo wẹ ta kpokpọ vbe ohan, fi otọ ma ogie mwa. Izigha na. Ohin gha wọ evun, ẹ ovbi Ẹdo, igho nọ. Eka. Ovbi ẹvbo na, ọmotọ ta. Ẹre nọ. Ọmotọ, emwa ọmotọ, ovbi owa na. Ovbi owa na. Ẹre nọ. A ghi biẹ, I ma biẹ yo ẹre. Ohe, I ma biẹ yo ẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. De ye wẹ rre. Oku ne uwẹ vbe ya sẹ, u ye ẹvbo na, ẹ ọ sunu na. Rhunmwuda wẹ, a wo yi de emwi avan, ọ na rhie asọn. Evba ọ gbe ekẹn, ọ rre ekẹn. Emwi ne uwa eva ye obọ uwa sẹ, ọ lọ vbe otọ na, uwa eva, ọ vbe gualọ vbene a khian ya ku ẹre. Ogie mwa. Sokpan, a ma gba eva. A de u ma ye rre, de ye wẹ rre. Ogie mwa la vbe ẹgbẹ, ena hia fẹfẹfẹ na. Enibokun mwẹ obọ vbọ a. Rhunmwuda ọvbokhan okpia na sẹ Enibokun ẹse. Ne ẹ do miẹn wẹ. Ọmọ na Osagie ma gba. Ovbi ọtuẹn, I gha la erhunmwu, uwa ghi ya sẹ mu ẹn gbadigbadi gie ẹre ne ọ la. A de u ma ye rre, ye wẹ rre. Idemudia. Iwẹ ne wa sẹ dia. Cause ọ mwẹ iyobọ ni ho ne u mwẹ. Ọ ma nọ. Kakabọ, kakabọ. Eyo sa. Ọ ma nọ. Wẹ wẹ ọtẹn mwẹ ghẹ Enogie. Igho ne u gu mwẹ ne ima wẹ na rua hin ukpẹko ni rre ne imẹ do gha Enogie. Ọ ma, oduẹ ma vẹ mẹ. Emwi igho ni ta na khin. Ọtẹn mwẹ ni. I ho, wẹ wẹ ẹ i ye ọkpa bi ima, erha ọkpa nọ. Iyẹn sẹ nẹ. So, I ho ne ima, so ne imẹ do gha Enogie. Ọnii wẹ ne a gie ẹwu ne ọ ma họẹn. Tae nẹ. Ọ vẹ ne uwẹ rẹn wẹ a wo otọ. Ẹ i ni khin. Mẹ ke bu ya di mẹ ma rẹn. Irẹn nian, ọ ya mwẹ wẹ mẹ bu ya dee ne u ru iyobọ ni mẹ. Wẹ ghẹ gha sẹ nẹ, mẹ na tota ye ukpẹko ni nẹ. Na do miẹn wẹ mẹ ke, I do mu chief ọkpa na tie Iyasẹ. I do mu ọnii nuẹn. Wẹ do gha Iyasẹ ọghe. Iyasẹ ọghe uwẹ. Imafidọn ne okpia. Amen. Imafidọn ne okpia. Amen. Imafidọn ne okpia. Mẹ nọ. Unu gba tie wẹ. Igba ha tie mẹ. Evẹn dan, ude mwẹ dan, ọ gba khian. Wẹ sẹ odọ ẹe. Vbene uwẹ ya ta na, do ya ru wẹ khọ abi ototọ ẹko imẹ wẹ gualọ? Ẹ o. Vbene I wa ya ta na, erriọ wa ye vbe ẹko mwẹ. Irẹn vbe khare, Ẹdo wẹẹ, a ye ọmọ ye ọmwẹ, ẹ i re ọna zẹ vbe ẹdẹ ọkpa. Ya zẹ okan. Ẹdẹ wẹẹ, ihọn ẹ i kue o. Vbe a kha ẹe? Irẹn vbe khare. Ẹ i kọ ni ye uwu orhiọn, ihọn ẹ i kue. Irẹn vbe khare. Ọ ma, irẹn vbe khare. Ọ ma, uwẹ sẹ kakabọ. Imafidọn. Uwẹ sẹ. Demudia ne okpia. Amen. Ọta na gba ta ni, wa ghi ruẹ hẹ. Imafidọn, wẹ rẹn kakabọ wẹ ẹguae ni, ẹ i wẹ kiri. Kakabọ. U vbe rẹn sẹrriọ wẹẹ, ọvbokhan ne ọ gha rrie ọdiọn, odẹ ẹrinmwi, ọ ke la urhu ẹgbẹre. Kakabọ. I ya ye ẹmwẹ na ya kan kakabọ. Ọ wẹ evba wẹ na ru ne ọmwa ru ne ọmwa. Sẹ ya, sẹ ya. Ẹ na miẹn ighẹ u do khian ogie emwa nẹ, u la kpe enikaro ni nẹ, u do wẹ mẹ ghi ọre. Ẹdẹ uwẹ evba wẹ na ru ne ọmwa, a ru ne ọmwa. Sẹ ya, sẹ ya. Ẹmwẹ ne a ta, ọ ra iwan na su vbe a guọ fi otọ. A so vbe a lala mu ọnrẹn. Idemudia, vbe ọ ghi ye uwẹ te na hia na? Ene ya mwẹ ta ẹre na khin. Ẹhẹn, rhunmwuda wẹ tobọ uwẹ hẹn wẹ ẹguae ni, mẹ wa mwẹ ọdakha vbe ẹguae ni. Irẹn, ọ yi mẹ bu uwẹ rre. Kugba kẹghẹ ya ye evba. Ọ ya mwẹ bu uwẹ rre. Ẹ na miẹn wẹẹ, ukpo ni ne uwẹ gualọ vbe ẹguae ni, u la ọ nẹ, ẹdẹ na khuo wẹ imẹ ghi ọre. Idemudia ne okpia. Mẹ ọ mudia na. Awa, egbe mwẹ vberriọ sunu. U kha vberriọ? Ẹ mẹ ọ bu uwẹ rre, I na wẹ ne u rhie iyobọ mẹ, ghe ne u a ru mẹ. Mẹ ọ vbe je unu mwẹ ta wẹẹ, I gha vbe la ukpẹko ni nẹ, ghe ne ọ wẹ vbọ, ẹ mẹ ọ tae, wẹ ọ ma ta ye ọmọ unu. Ẹhẹn, emwi ne I ta ni, wẹ gha ru owẹ nẹ vbe uwẹ, u gu mwẹ ghọghọ mwẹ, ne imẹ ta vbe uwẹ ni. Irẹn vbe khare. De uwẹ tobọ uwẹ miẹn ẹkun ne uwẹ ya ta na wẹ erriọ nọ, mẹ tobọ imẹ, Idemudia ne okpia, ya ye egbe ba wẹ. Wẹ vbe kha ya, I wẹ ya ye egbe ba wẹ. I mu egbe rhie otọ ne I ya guẹ wẹ vbene u gualọ, ne u a ru gie ọghe ẹvbo na. Ọ ma, Idemudia, uwẹ sẹ kakabọ ne u ya deba mwẹ na. Ẹghẹ gha sẹ nẹ, emwi ne I wẹ a ru nuẹn ni, I gha ruẹ. I talọ mẹ rre evba asọn, a gha rhie ma asọn a i lo ye. Uwẹ sẹ kakabọ. Imafidọn nọkpa. Demudia. Eo. Ọmọ ọghọghọ ne ọ rre ọmọ orhiọn na. Ọghọghọ ne ọ rre ọmọ. A wẹ nẹ. Obọ kẹ nẹ. Iya. Ọ yi mẹ ghọghọ na. Vbene uwa tama mwẹ na. A wẹ nẹ. Iya wa ye sẹn. Ovbi ẹre vbo? Ẹhẹn, ọghe ovbi ẹre ne ọ rrọọ ni. Ọnii ọkpa mẹ ma he, ọ do ma he vẹ mẹ. Rhunmwuda wẹ mẹ nẹ iran, iran ni ya wẹ, iran wẹ, iran ma miẹn ovbi ẹre. But ọghe ọtẹn mwẹ ne ọ rrọọ, ọnii, I ya wa sẹtin. Ẹo, iran ma hia. Imafidọn nọkpia. I wẹ iran ma hia. A fi erhan vbe ẹzi, a ma gie a obọ. Iya, a ma gbọ nian, wẹ ma rẹn wẹ ovbi Ẹdo. Wẹ tobọ uwẹ, wa dọlegbe tie iran, ne iran miẹn ighẹ ovbi ẹre ni, ne iran wa vbe dọlọ yi ba ẹre. Ne ọ miẹn eke na ọ gbae. Ọghọ ni vbọ, I do guẹ rre evba yi, ya wa tie iran, iran wa sẹ owa nẹ, ya wa tie iran, ne iran wa ya gualọ vbe eke ne ọ ye, ne iran wa vbe dọlọ ba ẹre. U gha sa ba aro ni, ọnii ọ gbae. Wẹ vbe khare? Kakabọ. Wẹ wẹ ọghe ọtẹn mwẹ nọ ni vbe la yin otọ rre nẹ. Ne imẹ i ghọghọ yi na nian. Wẹ ọtẹn mwẹ wo nẹ na, ovbi a ma miẹn nian. So, iran gha mu enogie mẹ nẹ. Ọ wẹ ne ọ rrọọ ni. Mẹ gha yi ta vbene I khare. Ẹtin Osanobua, tie enikaro, idobo khian rrọọ ni. Ọ wẹ eva ve a ha. Abiẹrriọ. Erriọ nọ. I ma fi idọnọ okpia. Amen. Hi, ọ gberra mwẹ na, enogie a tọ kpẹ ghi vbe nọ. Hi, ye mwẹ. Ẹtin uwa nọ, ẹtin uwa nọ, wa wẹ ẹse. Idobo rẹ dẹ, wa wẹ ẹse, iguẹ rrọọ. Wa wẹ ẹse. Kódà, kẹdẹ ra dẹ a ki gualọ okha ni, a ma miẹn okha ni, vbe gua emwa na. Ẹmwẹ na miẹn a nọ wẹ. Ẹn, vbe ọghe ọmọ nene, ọ ye mwẹ wẹ iran miẹn ọẹn, iran gbe ẹn, rhunmwuda wẹ ọmọ ni a ma ghi miẹn vbe ẹguae na. Sẹ eya sẹ eya, ọmọ ni a wa gualọ vbe kiki na ya fẹfẹfẹ, a ma miẹn ọmọ ni. So, ọ ye mwẹ wẹ iran gbe ẹn. Ọ ma, obọ kẹre nẹ kherhe. Ẹn, rhunmwuda wẹ okhan na wa gualọ vbe kiki na ya fẹfẹfẹ, a ma ghi miẹn. Ẹ i ni kherhe. Ọ ye mwẹ wẹ iran gbe ẹn. Ọ gha de vberriọ, ọ wẹ emwi eva a wẹ yan ẹre, a ma na i tuẹn, a ghi lẹ. Ọ wẹ ke emwa ke usẹn ke eva nọ dee, since a ma na i miẹn okhan ni, a gha i mu enogie ruẹn. Ẹghẹ ni wẹ from Imafidon to enogie. Ogie mwa tọ kpẹre. Imafidon nọ kpia. Ọvbokhan na ke gha rre ladian nọ dẹ, a deghẹ okhuo na ne ọ miẹn ọẹn fan, ne ọ mu ẹn lẹ, ọ ghi wa vbe gie ẹre ni. Sokpan ediọn nene ni rre ẹvbo na keke vbe karo, iran ma kue. Enogie. Ọkpagie ye nọ. Vbọ khin te mwẹ? Iye mwẹ. Vbọ khin, vbọ khin? Lahọ. Iye, I lẹ wẹ nẹ. Ọ vbe ọkhan na. Ovbi enogie nọ, ovbi enogie nọ, ne I wa deba, ọ wa lẹ ladian vbe owa, ọ lẹ ladian ọgọ. Emwi na i nọ ẹbọ, ọ yan obọ, ọ yan obọ, emwi na i ye ne gberra vbe uwẹ ni, ye ni sunu. Iye ne I si vbe owa. Ya wa biẹ, ya si, ya biẹ, ya biẹ, ya si. I na lẹ ladian na, mu na ladian na, je na lọ. Ya wẹ ne I mu a rrie owa, je, iran vbe rẹn, I na la wo wo. Gele tama mwẹ wẹ ọ tuẹn, wẹ ọ rrie Ẹdo ọtẹn mwẹ. Lahọ. Iran wa rẹn wẹ lahọ wo, lahọ wo. Ovbi ẹmwẹ ne ọ mu ẹre egbe. Lahọ. Evba ni ọ na de sẹ vbe sẹ gbe. Na lahọ, lahọ wo, lahọ. Ẹmwata. Ọ ma, e problem rrọọ, sokpan ọkpa nọ, lahọ wo. Ẹ gie eva họn. Wa. Lahọ wo. Wa keep ẹ lahọ wo, ẹ khama ọrọkpa yeye. Wa, ibi tama ọmwa rhọkpa. Ibi tama ọmwa rhọkpa. Ye mwẹ, ẹ gie ọmwa rhọkpa họn, wo gie ovbi ọkhan na gu mwẹ ni, yo gie ọtẹn, lahọ wo. Awa, ọmwa rhọkpa i te ọna na. Ọmwa rhọkpa i te ọna na, ya ya ta ẹ. Ala ọ. Ọ ma, wa la rọ, wa la rọ. Wẹ se, wẹ se ọse mwẹ, wẹ se lahọ. Lahọ, wẹ se, wẹ se, wẹ se. Ọtẹn mwẹ kpa nẹ. Osanobua wẹ se o. Kpa nẹ, ọmọ ovbi ọkhan ni kpa. Wẹ se, wẹ se baba. Ọtẹn mwẹ, mẹ a wa kakabọ kpọnmwẹ uwẹ. Wẹ ọ ya mẹ sẹ. Wẹ se, wẹ se ọtẹn mwẹ. Osa wẹ se, my sister. Osa wẹ se. A ru iyobọ ne egbe. Wẹ se, wẹ se. Ya i te khian ẹ. Ya i te ruẹ. Osanobua. Osa wẹ se, wẹ se, wẹ se ọtẹn mwẹ, wẹ se. Wọ wa help mẹ vbe ne imẹ ye na. Ya te ovbi ọkhan na rẹ. Wẹ se, wẹ se, wẹ se, wẹ se. Osa wẹ se ghẹ. Imi a wa kakabọ kpọnmwẹ uwẹ, Osa wẹ se ghẹ. Wẹ se, Osa wẹ se, Osa wẹ se. Ọkpa ma khian, at least a ru ne egbe. Osa wẹ se. But ọtẹn mwẹ, lahọ wo. Emwi ne I wẹ a khama ruẹ. Miẹn ẹse ne I ru nuẹn na. A tie egbe ọkpa nẹ, you understand? Ẹhẹn. Ọ khẹke na rhie iyobọ ne egbe. Ọ sẹ na ruẹ nuẹn, lahọ wo, emwi ọkpa nọ. Ẹ gie ọmwa rhọkpa rẹn ighẹ mẹ ọ gu uwẹ mu ovbi ọkhan na, ne ọtẹn mwẹ ne ọ mu kpa. Lahọ wo, ovbi iye mwẹ, lahọ wo. Emwi ne I wa ru, ne I wa wẹ rhunmwuda wẹ ọkpa ma khin, a vbe kevbe wẹ Ọvbokhan vbe nọ, you understand? Ọ sẹ na wẹ, la wo wo, ẹ gie ọmwa rhọkpa rẹn, gie wa between me and you, la wo wo, la wo wo, ovbi iye mwẹ, la wo wo, wa keep secret ni lahọ. Secret wa nọ, ya ta ẹre. Ẹ o, ẹ ti la, ẹ o, ọmwa rhọkpa ẹ ti rẹn, wẹ dẹ fianfian ma. Ọmwa rhọkpa ẹ dẹ ti ẹ ti rẹn kakakaka ye ye. Ma vbe wọ na, ma vbe wọ kpa wa nọ. Ọmwa rhọkpa ẹ ti rẹn. Wẹ worry, wẹ fianfian ma. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ah! Ẹke wa sọn ma bọ nọ. Baba na nian, ọ kpolo muẹn, ẹ muẹn lele, rhunmwuda wẹ ne ọ sua obọ koko, esagiẹn, ẹ ọ ya sa. Oko Osagie vbe agbọn, wa tọ kpẹre, uwẹ ọre khọn wẹ, uyi mwẹ, ogie mwa tọ kpẹre. Oko Osagie vbe agbọn, wa tọ kpẹre. Adeghẹ ne I ka ru, I vbe tie dandandan khasẹ vberriọ wẹẹ, esagiẹn ọmwa ye ikun iran na kha ya khian otọ na, iran na miẹn ẹnrẹn nẹdẹ. Ọghomwẹ, ọ gha re esagiẹn Iyasẹ kevbe Enogie, rhunmwuda wẹẹ ọ kpolo muẹn, ẹ i muẹn lele, wa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Asako ni dia. Isẹ, isẹ, ogie mwa tọ kpẹre. Uwẹ sẹ o, te a tua. Uwẹ sẹ vbe kpa mọ o. Ogie mwa tọ kpẹre. Iran eva ne emwi dan na. Wa ma ẹmwẹ ọnrẹn khare. Ovbi mwẹ khama iran wẹ ne a gbalọ iran ye uwa ẹwẹdọ. Iye, do wẹ ya wẹ miẹn, I ta ya fẹ ne u fi olo. Ọmwa rhọkpa ẹ te understand wẹ. Wẹ ma wẹ ọvbokhan okpia ni, wẹ ọtẹn mwẹ ẹre nọ. Nene Osagie ma. Ẹye. Levba sẹ evba, ọ wẹ ọ vbe biẹ ọe. Ovbi mwẹ, ẹghẹ sẹ nẹ, ne iran ya ta ẹmwata hia ma wẹ. Rhunmwuda ke ẹghẹ a dee, I do ghe wẹ, u mwẹ ọvbokhan kherhe, ẹmwẹ sẹtin zin mwẹ ẹko. U gha ta ẹmwẹ ma rẹn, ọ sẹtin ya vọ ro nẹ, sokpan I na gha khẹ ne ọ sẹ ẹghẹ na miẹn wẹ, u vbe wan sẹ, vbene a na miẹn wẹ a gha ta ẹmwẹ ma wẹ, ẹko wẹ ghi ziẹn. Sokpan ye vbe kpọnmwẹ ne I ka ro, ọnii ya na do vẹ nuẹn. Wa miẹn ọmọ ni ghẹ Osagie mwa agbọn. I wa dẹdẹ ọkpa, I wa khian dee ba, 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 ba. Ghẹ ne ima he biọ. I rre ovbi aleke vbe uvbi tẹghẹtẹghẹ. Mẹ wa ghe, I khian wa lẹ ẹguae gberra. I wa ghe ọvbokhan kherhe. Enogie ẹvbo na, ovbi ẹre, ọ wa rhulẹ ladian vbe uwu ẹguae. Vbene ọ wa rhulẹ ladian, ọvbokhan kherhe, I tuẹn. Ọ gbe obọ eva yan ọso, ọ miẹn obọ da uwu ẹguae. A i na wa ọvbokhan na, ọ mwẹ emwi ne ọ rua, rua ọvbokhan na. Rhunmwuda vbe utu mwẹ gha sẹ ọkhọ khabọ, ena ghi guẹ tuẹ. Ah, ena wa zo. Ena wẹ ne I zẹtin ne I niọn ru mẹ i wa ghe. Wọn emwi ne I ju ẹmwẹ mwẹ. Avbe ẹghele ni koko iran wa gbe Enogie ho, iran wa gba ẹmwẹ. Ọ ghi viọ ne ọ fa ladian. Ah! I na wa zẹ gie san. I na wa tọn ọmọ ni mu. I do ghe ọmọ ni, I rhulẹ sẹ owa. I do ghe na wẹ ọmọ na, I gha wẹ ne I do kọkọ vbe ẹvbo na, ọ ni gha vẹ wẹ ọmọ ni ye rre agbọn. I na wẹ vbe a wẹ, ọ sẹ mwẹ ni. Okhuo nene uwẹ rre do khama mwẹ wẹ, Osagie mwa agbọn wẹ ọ gha rre rre. U na wu ma ọnrẹn. I na wa rhie mu ẹgie ọsẹ mwẹ ni, la uwu ọsẹ mwẹ. La ọmọ na, I ho ne u gu mwẹ mu ọmọ na kpokpa hin ẹvbo na rre. Ghe emwi ghe emwi ne ọ sunu. Sokpan I to emwi hia ma rẹn o. Ọsẹ mwẹ na wẹ ọ ma, adeghẹ irẹn gha koko ọmọ ni, sokpan I ra mwẹ vbe orhiọn wẹ okiekie ẹre gha rre, ne I ghẹ ya sin ne irẹn o, adeghẹ ọ na ghi miẹn wẹ ọ khian ọghẹ uwu, I na wẹ ọ sẹtin dọ uwu ẹse, ẹ i ru ọmọ na re. Evba ni ru Osagie mwa agbọn, ọ kere. Ọ gha si ẹre ne a na miẹn wẹ ẹghẹkẹghẹ, I gha ghi tie wẹ, I gha bu wẹ ọdẹ khama wẹ wẹ, ma miẹn agbọn na na ye na, ekhe emwa na agbọn, ọ sẹ ebiebi gbe. Emwa na agbọn mwẹ ekhọe egbe vbe agbọn, ekhe emwa na agbọn. Ọ si ẹre na wẹ ne u gha ru ẹse ne ọmwa, u gha miẹn ọmwa ne u gha ru ẹse na, ẹse ni, u ru rhunmwuda, ẹdẹ ọ ya kpe itan wẹ, ọ wẹ ẹse vbe a rrie, ọ rrie odaro. Emwi dan vbe ẹvbo vbe ọ rrie, ọ rrie odaro, ọ sunu vbe ẹvbo na na ne ima wa ye na. Erha kha ye, I na te emwi tan emwi tan. Osagie mwa agbọn. Eu, emwi ne enikaro kha vbe a sẹ vbe agbọn na. Ẹmwẹ vbene u ta sẹ rhunmwuda, a i mu ada diẹn egbe ra wa. Ẹmwẹ ne enikaro ta sẹ, ẹ ọ sẹ na. Agbọn wegbe gbe. Ekha agbọn ni bisi.